uyaqoqa bendikhe ngayo kwafumaniseka uba ingathi meat fazoma umeat and ke ngoku into endiyifunayo ngoku imali yamalobolo funeka soyibhatala ngoku yohlawula isusu. But if ke ngoku umntana ngokakuhle njengoba sisi awungendawo ngoba umntana ngokantando and mntasekhaya, how many weeks, how many months? It's been 2 weeks. Thunywe ngabadala okhuluwa bam bathi bandizonamkela kunye nezipho zenu, cela nindilandele. Themba lawe uyosiphatha kahle ke mntana. Atamelang